Mamsebele. Nguwe. Yimi ntombi, yimi. Ukutshisa. Phela mina ngisavela dinga inkuni zami ezokwenza amalahle. Hawu, umzimba kulezi nsuku awuvumi. Bakithi. Bengisithi awukho phela mina. Bengisithi usedolobheni. Hayi, lezi nsuku angisahamba hamba edolobheni mina. Hayi, mdala nguye obuyayo ezobona intombi yakhe. Phela thina idolobho sesilibonela kuwe, Mamsebele. Asisalazi la ngomnuko. Thina siyahamba siphenduke, kodwa khathesi angisahambi. Yebo. Mdala nguye oswelokhu ebuya nje ezobona intombi yakhe, emphathela lezwidzi. Angitsho phela. Akuntshele kathi ma, oh, naluba khathi ngizwe ukayisayisithi yena wena selixutsha umntwana. He? Khathi Mamsebele awuzwanga. Uluba watholakala egangeni ngumankomo beganga. Eganga? Hayi, abantwana bakithi babe bezidlalela, naluba babezidlalela ingani thina nathi sikhule sidlala labafana. He, kwakungela lutho olukhona. Kodwa nxa abantwana kuke ukuthi sebeganga, hayi, sokumele naluba uhlale laye phansi umntwana, ukhulume laye, kakhuze umntwana nxa sokunjalo. Hayi khona ukuxotsha umntwana endlini. Kuze kube nini? Siyabakhuza abantwana, kodwa phela yikho futhi sibafundise khona ukuthi ukuganga imbadalo yayo yiyo le. Hayi, ukuganga abantwana bagangi naluba. Thina sasidlala abafana, sisidlala sipesuka, sisenzani, sisithini, kwakungela lutho lalukhona lusenzakala. Hayi, kulungile mfazi. Amacala Reloaded.